minu kokkupuude sellega on olnud niiviisi, et noh, eestlased ikka said kokku, läksime siin koos, kõik hakkasime loitsuma, vihma loitsu 102 eestlasega ja tuligi vihm. Aga noh, tõsiselt võttes jah, et inimesed on tegelikult hästi vihased selle peale, et peaminister esialgu viivitas, et ta esialgu keeldus abi andmast siis riiklikul ehk siis federaalsel tasemel. Ja alles siis, kui asjad väga tõsiseks läksid, sest esialgu ta ütles, et see on osariikide enda probleem. Ja alles siis suure pahameele, kus inimesed hakkasid pahameelt näitama, alles siis ta reageeris. Ja muidugi asju ei teinud lihtsamaks ka see, et ta avalike suhete mõttes, et ta siis jõulude paiku Hawaiile läks perepuhkusele selle ajal, kui teadis, et üle 70 tulekahju olid juba alanud, et oleks võinud siis nagu kohale jääda, et istuda. Kui firma juht oleks niisi käitunud, siis ta oleks juba päeva pealt lahti lastud. Et ega siin jah, vist arvatavasti palju talle päevi loetud ei jää. Et mina küll isiklikult kokkupuud, et ei ole mulle, et ma teid tulekahjusid ei näinud, aga ma nägin, kuidas taevas sadas tuhka. Kõik vihmaveepaagid on musta vett täis ja me asume noh, kümnete, kui mitte sadade kilometri kaugusel tulekahjust. Et jah, et see ikka toob sõnumi kohale küll, et asjad ei ole nii nagu peavad.